teist võttis ka latsiks maha. Täitsa, vaata kas on latsi jäätanud. Latsi veetanud. Teine ka ei ole rahulik võtta. See ongi konks. Eks siis seal ka rest võttis lätikas ikka, kui hästi vaikselt pani. Tuleb põhimõtteliselt igaks seda võttu ära haakma. Jah, see pani praegu nagu väike kõha. Ma võtangi, kui jääd ootama seda klassikalist võttu, siis kurat jääd ilma.